Шупашкарти урам ячӗсене чӑвашла тӗрӗс ҫырмалла, фольклорпа диалекта тӗпчемелле, тӑван чӗлхепе ытларах пуплемелле. Ҫакӑн пирки наци библиотекинче йӗркеленӗ ҫавра сӗтел тавра пуҫтарӑннисем калаҫрӗҫ. Унта чӑваш чӗлхине аталантармалли проекта сӳтсе яврӗҫ. Тӗлпулӑва Олег Николаев хутшӑнчӗ. Пирӗн республикӑра пурӑнакансен 68% чӑвашла калаҫать. Анчах вӗсен йышӗ ҫулран-ҫул сахалланса пырать. Ялсенче те халь ашшӗ-амӑшӗ ачисемпе вырӑсла пуплет. Ҫакӑ вӗсене шкул хыҫҫӑн хулана кайсан пулӑшӗ тесе шутлаҫҫӗ пулас. Унсӑр пуҫне хӑшӗ-пӗри тӑван чӗлхепе калаҫса ҫитӗннӗ пулин те ҫынсем умӗнче чӑвашла калаҫма вӑтанать. Ҫапла мӑн асатте-асаннесен чӗлхи пӗтме те пултарать. Ӑна упрас тата аталантарас тесен ачасене пӗчӗкренех кӑсӑклантармалла. Ҫак тӗлӗшпе вӗренӳ институчӗн ректорӗ Юрий Исаев чӑвашла мультфильмсем ӳкерме сӗнчӗ. Анчах ҫакӑнпа ӗҫлекен специалистсем ҫук. Шкулсене ҫӳретпӗр те пӗтӗмӗшле пирӗн ачасем халь вырӑсла хӑвӑртрах вӗрене пуҫларӗҫ, чӑвашла каярах вӗренеҫ. Мӗншӗн? Мӗншӗн тесен вырӑсла мультфильм контенчӗсем нумай. Вӗсем ҫавсене пӑха пуҫлаҫҫӗ те ҫӑмӑллӑнах вӗренсе каяҫҫӗ. Ҫак проблема пирӗншӗн садике килеҫҫӗ. Садикре вӗсем вырӑсла лайӑхрах калаҫаҫҫӗ, чӑвашла вӗсене пирӗн педагогсем вӗрентме тивет. 2017-мӗш ҫултан пуҫласа шкулсенче чӑвашла вӗрентес ӗҫ 83%-ран 54% таран чакнӑ. Паянхи кун республикӑра пӗрремӗш тӑххӑрмӗш класс ачисем чӑваш чӗлхине вӗренеҫҫӗ. Вуннӑмӗш, вунпӗрмӗшсем тӑван литературӑна кӑна. Ҫитес вӗренӳ ҫулӗнче вуннӑмӗш классен те чӑваш чӗлхи пулӗ. Ялти тата хулари ачасем хушшинче тӑван чӗлхепе кӑсӑкланакан чылайӑн. Вӗсем чӑваш халӑх сайчӗпе хастар усӑ кураҫҫӗ. Вӑл икӗ чӗлхепе пулни меллӗ. Чӑвашлӑха интернетра анлӑ сарас тесе 15 ҫул каялла Николай Плотников сайт йӗркеленӗ. Халӗ вӑл массӑллӑ информаци хатӗрӗ шутланать. Ӑна Николай хӑй шучӗпе тытса пырать, ҫӗнӗ хыпарсемпе тултарать. Кунсерен сайта тӑватҫӗре яхӑн ҫын кӗрет. Ҫавӑн пекех вӑл чӑваш чӗлхине Яндекс куҫаруҫӑ тытӑма кӗртес ӗҫе хастар хутшӑннӑ. Телефонри хушӑмпа ачасем те, ҫитӗннисем те усӑ кураҫҫӗ. Яндекс тӑлмачсене ӗнтӗ евӗр мӑшӑрсене туса патӑмӑр. Вӗсене декабрь вӗҫнелле евӗр ярса патӑмӑр 250 пин предложени ӗнтӗ мӑшӑр. Чӑвашла тата вырӑсла предложенисен мӑшӑрӗсем. Халӗ пӗр вот ӗнер кӑна ҫак мӑшӑрсен йышне 500 пине ҫитертӗмӗр. Урамсен ячӗсене чӑвашла тӗрӗс ҫырманнипе кӑмӑлсӑр пулчӗҫ пухӑннисем. Ҫак ӗҫе лайӑх йӗркелемелли пирки калаҫрӗҫ. Ҫавӑн пекех массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче тӑван чӗлхепе калаҫмаллине аса илтерекен социаллӑ роликсем вырнаҫтарма сӗнчӗҫ. Ытти тӑрӑхран Шупашкара килекен ҫынсен ку Чӑваш Республикин тӗп хули пулнине тӳрех ӑнланса илмелле, терӗ регион ертӳҫи Олег Николаев. Ҫавӑнпа урамсенче ҫуртсемпе баннерсем ҫинче вырӑслипе пӗрлех чӑвашла ҫырмалла. Ҫак программӑна пурнӑҫа кӗртсе пынӑ май курса тӑмалла ман шутпа, мӗнле пирӗн ылмашӑнса пырать. Чӑваш чӗлхи пирӗн пурнӑҫра усӑ курни, чӑваш чӗлхи аталанӑвӗ. Ку чӑн малтанах ӗнтӗ ман шутпа мӗнрен курӑнса тӑмалла. Ҫак чӑваш чӗлхи пирӗн пурнӑҫра питӗ анлӑн. Тӗрлӗ пурнӑҫ енӗсенче усӑ курни туйӑнса тӑмалла ман шутпа. Чӑваш чӗлхине упрамалли проект культурӑпа туризма аталантармалли программӑн пайӗ. Унпа килӗшӳллӗн ытти регионта пурӑнакан чӑвашсемпе те тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ ирттерме палӑртнӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Никита Углев.